armas Eestimaa. Täna on kogu Eestimaa kaetud lumega ja kõik on nii kaunis ja rahulik. Ja see on kuvand, mis sobib Eestile. Kuid olgem ausad, see ei ole tulnud isenesest. Selle nimel on palju tööd tehtud. Me kõik oleme teinud ja mina eriti. Olen rakendanud oma meediakeha täiesti selle kuvandi loomise teenistusse. Oma meediakeha abil olen kujundanud kõike mustast leivast saleda presidendini ja tagasi. Ja tõepoolest, sellisel talvisel ajal, kui valitseb rahu, meenub ju käidud tee, meenub ka lapsepõlv, meenuvad lastelauludki. Lumi tuli maha ja valgeks läks maa. Kuid mitte seda laulu ei taha me täna meenutada, vaid hoopis ühte teist tuntud viit. Nimelt oleme tänases saates palunud külalisteks kõigile kogupere eestlastele tuttavad tegelased. Tere tulemas saatesse, Viisk! Mul on tõesti väga hea meel teid siin oma saates näha. Tere tulemast! Tere! Tere. Aga paari sõnaga nüüd alustuseks sellest, et mis siis ikkagi tegelikult juhtus ja kuidas kõik need sündmused arenesid. Nagu ma aru saan, te tulite siis kolmekesi Tartust Viljandi folgile. Mis edasi sai? No, mis seal oli? Tähendab, ühesõnaga ma läksin nagu jah, siis niimoodi uhkesti läksin Tartust Viljandi. Kaasas oli mul põis. Mina jah. Ja õlekõrs. Ja õlekõrs, kui sääse õrs. No jah, ja läksime ja alguses tundus, et kõik oli nagu väga okei, aga siis üks hetk selgus, et on nagu täielik jama on majas, et selgus, et nagu Emajõgi on ees. Ei, no me lihtsalt ei saanud Emajõest nagu üle, no selles mõttes. Nii, ja mis siis sai? Mina ütlesin täiesti viisakalt, et põis on nagu loodud laev meil. Nii, väga huvitav. Mis siis juhtus? Vaata, okei. Mõtlen ausalt, minul on lihtsalt see asja, et ühesõnaga, noh, mul on selline asja, et vees ma hakkan, noh, niimoodi veerema. Ma ei saa midagi teha, see on lihtsalt minu eripära. See on su eripära, jah, teame seda. Vaat seda ma olegi rääkinud. Ma ütlesin kohe, et kutid see jääb ära. Et vaadake, et kui ma niimoodi veerem vees, siis kohe oletegi sees. Ja mina tegelikult üldse ei mõista sellist asja või noh, tähendab sellist mentaliteeti, et kuidas äkki keegi täiesti tühja koha pealt hakkab lihtsalt kamandama. See on ikka... No Viisk on ju täielik mani app. Mis asja? Tema hakkab kohe korraldama, et nii sina oled lae, sina oled maida, kes on ju... Mina tegin lihtsalt ette. Paneku, et põis võiks olla laev. No mis selles imeliku on? Nii, aga mis siis edasi sai? No lihtsalt ütleme nii, et mina olen lihtsalt nagu kergesti mõjutatud. Ära hakka praegu siin. Ma lihtsalt otsustasin siis, et... Ühesõnaga, meie seal põis, mäletad, küll rääksime sinuga. Seal juttu ja järsku kõrs viskas sinna pikali ja no ühesõnaga eitis pikali, olge lahked, aga mida me pidime järeldama seda? Mida siis järeldame? Mida see pidime? No, et nüüd on siis nii-öelda sillakene valmis, eks ole. Astud sammu, astud kaks ja ongi perises, noh. Aga miks siin? No ma lihtsalt, ma räägin, ma ei suu. Nii, aga mis siis juhtus? No siis oli ikka, ma olin ikka täiesti endast väljas. No kõrs oli pooleks maas seal, no täitsa lõpp. Nii, mis siis tegite? Mina. Ja tegelikult. See on täpselt niimoodi. Mina olen seal pooleks, eks ole, viisk on vees. Aga oleks põis meie aitamiseks midagi teinud, pole põnnadi. Mitte midagi ei teinud. Ja, aga mis ma teha sain, see tõesti, see oli ikkagi väga naljakus, kui nad kahe kesti seal ikkagi... Kuule, see ei ole naljakas. See ei ole naljakas.
Nii, aga mis edasi sai? No mis? Ma lihtsalt tõmbasin endal kopsud õhku täis. Ja võt siis ta läks lõhki. Ise olite lollid, aga mina ei käskinud teil sinna ronida ju. Vabandust. Tegelikult ka, jah? Ma olen ise ka mõelnud, et tegelikult põhjal on õigus mingis mõttes. Et mis oli meil olid, et ega ma tema ei käskinud meid sinna ronida. Sina tallasid mu peal. Kuule vaata, milline plämakas sa ise oled. Muidugi, viisk on süüdi. Miks me ei võinud sealt ümbert ringiga minna nii, nagu ma alguses kohe sulle ütlesin? See on väga hea, et ma teiega sinna Volgile ei läinud. Ma ütlen, sind kõrsik oleks seal kohe ära tallutud. Üle kõrsik, sääseõrs! Sääseõrsik, sind oleks ära. Ja sina, põis, oleks seal noorte tüdrukute keskil ennast niivõrd õhku täis tõmanud, et sa oled lihtsalt ribadeks lennanud. Seal mõtled, mul on praegu, mul on niimoodi praegune kops on üle maksane, et absoluutselt siia maani. Ma ütlen, ma olen praegu Tartus. See tagas, ma lähen rongi peale tõmma. Mine ja sa tead seda piilupalti, mine selle rongi peale. Ära hakka praegu, ma lähen rongi peale. Kuule, lõpeta selline asja ära, mina ei hakka siuks asjad aluma. Praegu on kõik rahulik. Kõik on kaetud valge lumega ja mina olen Evelin Ilves. Ja nüüd läheme väikesele pausile.